I^saa^yaa 1072 pin sou ninh nyei zaang yiem naaiv oc. Zei duqv horpc nyei jauv. 58 zaang da'yietv yiemc. Oix zuqc heuc mbui maiv dungx nyienz jienv, bun qiex mbui hnangv biomv jorng, zunh mbuox yie nyei baeqc fingx hiuv duqv ninh mbuo zoux dorngc nyei sic, mbuox Yaakopv nyei zeiv-fun ninh mbuo baamz nyei zuiz. Da'nyeic yiemc. Ninh mbuo hnoi-hnoi lorz yie, a'hneiv mengh baeqc yie nyei jauv, hnangv yietc guoqv zoux horpc nyei mienh, maiv guangc ninh mbuo nyei Tin-Hungh nyei leiz nor. Ninh mbuo tov yie baengh fim nyei siemv. Ninh mbuo a'hneiv yiem nitv fatv Tin-Hungh. Da'faam yiemc. Ninh mbuo gorngv, Yie mbuo zei maiv nyanc haaix nyungc weic yie, meih weic haaix diuc maiv mangc? Yie mbuo weic haaix diuc nyiemc ganh zoux faix? Meih yaac hnangv maiv buatc nor. Mangc maah! Meih zei maiv nyanc haaix nyungc nyei hnoi, meih sueih ganh nyei hnyouv zoux hnangv, yaac zeix meih nyei yietc zungv gong-mienh. Da'feix yiemc. Mangc maah! Meih zei maiv nyanc haaix nyungc weic nzaeng jaax mborqv jaax, longc orqv nyei buoz juonh nzuei mienh. Meih zei maiv nyanc haaix nyungc hnangv ih hnoi. Maiv dungx hnamv yiem hlang nyei dorngx muangx duqv haiz meih nyei qiex. Hnangv naaic, zei se yie ginv daaih bun mienh longc wuov nyungc hnoi, zatv ganh zoux faix hnangv fai se mienh ndoqv m'nqorngv hnangv mbouv bietc, ndouv bietc, mbouv bietc, cuotv bung douc naaiv. Yaac longc la'maah ndie-cou zoux saaiv dimc jienv ndau bueix fai? Naaiv se meih heuc nyanc zei benx Ziouv a'hneiv nyei hnoi fai? Da'luoqc yiemc. Yie ginv zei maiv nyanc se hnangv naaiv maiv zeiz? Se oix zuqc cutv ndutv hiuang-orqv nyei limc, jaiv nqoi ndoh ndiangx-gaaz nyei hlaang, oix zuqc bungx nqoi zuqc zeix nyei mienh, yaac wetv norm-norm ndiangx, wuotv norm-norm ndiangx-gaaz nauv. Naaiv se waac-beiv oc. Beiv taux mbuox mbuo, mbuo maaih nyei zuiz, mbuo maaih sic maaih hnyouv nor, mbuo zuqc zei jienv hnangv naaiv nor, zei jienv daux gaux mbuo hingh jiex dongh mv deix jauv mi'aqv oc. Da'cietv yiemc, oix zuqc zorqv meih nyei nyanc hopv bun nqoi hnyouv sie nyei mienh, dorh maiv maaih biauv nyei mienh jomc mienh bieqc meih nyei biauv, buatc mienh njang sin, oix zuqc bun lui-houx ninh mbuo zuqv, yaac maiv dungx zioux hmien, maiv mangc ganh nyei cien-ceqv. Hnangv naaic, meih nyei njang ziouc cuotv hnangv lungh ndorm nziouv nyei njang. Meih yaac duqv siepv-siepv nyei zorc longx. Meih zoux horpc nyei jauv oix yiem meih nyei wuov ndaangc maengx. Ziouv nyei njang-laangc yaac oix yiem meih nqa'haav nqaang beu jienv meih. Wuov zanc meih heuc jienv tov, Ziouv oix dau. Meih heuc jienv tov tengx ninh, ziouc gorngv, Yie yiem naaiv. Se gorngv meih guangc maiv zeiz mienh maiv longc buoz-ndoqv nuqv mienh, yaac guangc maiv gorngv orqv nyei jauv. Se gorngv meih zorqv nyanc hopv bun hnyouv sie nyei mienh, bun zuqc kouv nyei mienh duqv buangv eix, meih nyei njang ziouc yiem hmuangx nyei dorngx cuotv daaih. Meih yiem hmuangx ziouc tiuv benx lungh aanx zanc nyei njang. Ziouv yaac oix yietc liuz dorh jauv meih, bun meih duqv longx nyei ga'naaiv buangv hnyouv, bun meih nyei mbungv benx. Meih zungv oix hnangv nyiemz nyei huingx, yaac hnangv yietc liuz maiv nqaai nyei wuom-zingv. Meih oix siang-ceix jiez mbaang mingh lauh nyei dorngx, yaac oix liepc jiez zeix ziex doic mienh nyei gorn-ndoqv. Meih ziouc duqv mbuox heuc siang-ceix jiez daaih. Siang-ceix jiez zingh laatc nyei mienh caux siang-ceix jiez biauv mbaang nyei mienh. Siou Dingh Gong Hnoi Nyei Leiz. Jangx jienv mbuo sienx Tin-Hungh mienh zuqc siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz. Mbuo maiv zoux haaix nyungc mv baac Tin-Hungh ceix fuqv norm hnoi, mbuo oix zuqc siou Dingh Gong Hnoi nyei leiz oc. Mv zeiz gorngv mbuo ih ndorm zoux leiz-baaix dangh mbuo mingh ndiangx aqv. Mv zeiz hnangv nor. Mbuo ih hnoi, ih ndorm zoux leiz-baaix mv baac ih hnoi mbuo zuqc yiem biauv caux mbuo nyei hmuangv doic mbenc Tin-Hungh nyei gong. Mbuo zuqc siou Dingh Gong Hnoi. 13 yiemc, se gorngv meih gan longx Dingh Gong Hnoi nyei leiz, se yiem yie nyei cing-nzengc hnoi, maiv sueih ganh nyei hnyouv zoux, se gorngv heuc Dingh Gong Hnoi benx a'hneiv nyei hnoi, yaac taaih Ziouv nyei cing-nzengc hnoi, se gorngv meih taaih maiv ei ganh nyei jauv yangh, fai sueih ganh nyei hnyouv zoux, fai gorngv maiv lamh longc nyei waac. 14. Meih ziouc kaux Ziouv a'hneiv. Gormx lungh ndiev nyei mienh ziouc taaih meih. Yie yaac oix bun meih nyei ong-taaix, Yaakopv, nzipc nyei buonc yungz meih. Naaiv se Ziouv ganh nyei nzuih gorngv. Tov Tin-Hungh ceix fuqv oc.